Арменияҕа мөлтөхтүк истэр дьоҥҥо дзюдоҕа Европа чемпионатыгар биһиги биир дойдулаахпыт Григорий Бысыкатов 60 килиэһаҥҥа боруонса мэтээлгэ тигистэ. Күрэхтэһиигэ 17 дойду хамаандалара кыттыбыттар. Григорий финалга тахсар иһин киирсиигэ олохтоох спортсмены кытта көрсүбүт. Тренер Равкат Жабаев кэпсииринэн иккитэ чуолкай быраҕыыларын судьуйалар сөптөөхтүк сыаналаабатахтар. Григорий бары өттүнэн таһыма үрдүк этэ, киирсиитин дьиҥэ кыайбыта диэн кэпсиир. Равка Джабаевка бу күҥҥэ биэс сурда спортсмен дьарыктанар Григорий иккис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар дзюдо саалатыгар 2009 сыллаахха кэлбит. 12 сыллаахха аан дойду чемпионатыгар үһүс биир сыл буолан баран Софияҕа сурдолимпийскай оонньууга бэһис көрдөрүүлэммитэ. Инникитин Россия Кубогар уонна сүрүн стартарыгар дойду чемпионатыгар бэлэмнэниэхтэрэ, онно аан дойдуга сүмэрдээһин буолар. Үчүгэй көрдөрүүлээхтэр 2017 сылга ыытыллар сурдолимпийскай оонньууга барыахтара. Кыаҕым баарынан кытынным. Бу күрэхтэһиигэ үчүгэй бэлэмнээх тиийбитим, хас биирдии киирсиим миэхэ улахан уопуту биэрэр. Сайдан иһэбин, мастерством тупсар. Армения спортсменнарын кытта иккитэ көрүстүм, бииригэр хоттордум, иккиһин кыайдым. Инникитин үчүгэй көрдөрүү иһин киирсэргэ бэлэммин.